ali ću vam dati jednu fotografiju, evo ovako, i pitaću vas da li znate ko je osoba osim Nasera Kelmendije na ovoj slici. Pretpostavljam da ne znate, a ja ću vam reći, pored Nasera Kelmendije na ovoj slici je prema mojim informacijama novi načelnik Centra bezbjednosti u Baru, gospodin Veselin Tabaš. Ako je ovo borba protiv organizovanog kriminala, da u jednom pristojnom druženju gospodin Veselin Tabaš, naravno, fotografiju uzmite, sjedi pored Nasera Kelmendija, onda mislim da trebate da barem ispitate ove navode, jer ste pokazali se otvorenim da vam damo određenu vrstu sugestija i ja vam upravo dajem tu vrstu sugestija, ne kriminalizujem bilo koga, ne kriminalizujem, dakle, nego se samo pozivam na praksu da je trebalo provjeriti do kraja, ako nije, sada je prilika, dakle, da provjerite relacije između novog načelnika Centra bezbjednosti Bar i gospodina Nasera Kelmendija.